Nong lungnopsak uh teh ei zong khangmoi semsem tawh kibang dang. Ok. Min pen? Cing Khan Man. Cing Khan Man. Wow. Ok. Lungdam mahmah ei tuni. Tun Mali na tun zawh sawt ta hia? March kha. March kha ci leng kha bangzah ta maw? Kha 6 sung. Mali a le nopci na sa hia? Nopci sa mai ngei in. Tua le Kawl khawng na phawk hia? Phawk zel a hiang, tate om nana a om hi mai. Aw, hih tengah tate om sak ve maw? Tua le i mang khawng na man thei hia? Mang khawng na mat ciangin ah Kawlgam khawng, ahih kei leh Kawlpi khawng, khualam khawng na mang mat thei hia? Mang mat zel. Mang mat pahpah maw? Na mang mat na thawh khawng ciang e le i, a bang a le na lung khawng a leng hiaihuai hia? Lunglen din pan leng bel leng mah in a hiang Pasian tawh kalsuan khawm hi ta ning e cia kihehnem ing ei. Aw, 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 aw. Pasian thu mah lunggulh ing ei. Tua le hih tengah e, bang ci ding hi a, khangnote maw, Malaysia leitangah. Khangnote nang zong na muh tampi om ta ding ci leng e. I khangnote khawng bang khawng tha pia nuam na hia? Khangnote pakta peuhmah ing ei, hoihsa gai ing ei. I gamtat dan hek dan zong hoihsa gai ing ei. Pakta thuai peuhmah ei, a khangto dite hi hang ei. Tua ciang e le i, bang ci ding hi a, ko hih teng ahi lo maw? I nang tun bang kum 60 le kum 8. Kum 60 le kum 8 na phak na e, khangnote maw? I kum 30 nuaisiah bang ci ni. Hong hanciam un ahi zong mede, Malaysia bek ahi lo maw? Kawlgam ahi zong koi koi a ei Zomite kiangah na vaikhak nop kammal khat kammal nong gensak dih ve. Khangnote kipum khatin hanciam tek leng ut hang ei. Tua suak ve maw? Ina tua le i na khuapihte khawng e, i Kaptelte khawng, Kawl lamah omte maw, ahih kei leh Kaptel khuate khawng in hih video ngen kha ngelngel ding ciang a e. Na phawkna khat maw, hong phawk ing ei ci ahi zong maw, kammal khat kammal na gensak ve leh. Khuapih tuipih sanggam u le nau a kuamah khempeuh phawk gai ing ei, i khamtung mi Zomite khempeuh phawk ing ei. Ei zong khua-un hoih loh ziak hi kei leh hih khawngah om dih kisak kang ei. Khua-un bang hoih kik zenzen leh na ciah kik dia? Galtai i phut a. Tu bel mailam thupiang dih Pasian thei vak kei, gen khol thei keng ei. Heng bel na ut veve hia khualam mah? Ka tate cih bangbang mang phot va. Nang ut hileh, na tate cih bel mang ding maw? Heng nang ut khawng hileh leh. Ka ut khawng hileh bel ka tate hong khualamah numeite lo bang ka belh dih om lo, pasal teng tawh hiamhiam maw? Lungdam ei le tuni hun nong piak maw, lungdam mahmah ung ei. Nang zong na no suah semsem inla. Mahmah nong pahtawi tak kei un, nong lungnopsak uh teh ei zong khangmoi semsem tawh kibang dang. Tuni tangval tampi na muh ciangin na lungtang khawng a kilok hia le? Kilok kei in ah, i ka lungnuam. Hih tengin i si zongah hong gui hong kah dih hia cin nuam ing. A peuhmah mawk bang. Nang tangvalte i zah taktak mah na lungtang kilok lo maw? Kilok kei. Peuhmah mawk. It ngai ing, pakta ngai ing. Ok, lungdam mahmah ei le maw? Ale. Leitung mihingte u le nau na kinei un, na ki-it un hong cih tu sihsan ing. Ale, ale, ale. Lungdam mahmah ei le.